Bôra bo Basaa ba yé mbogok, mbogok Mbog Basaa lôñni i yom ba nsébél le juu li kôô. Bienvenue une fois de plus dans l'univers du Mbok Bassa et nous allons continuer à parler du corps. Aujourd'hui, nous allons vous laisser ensemble avec des cocos qui vont nous présenter en quelque sorte le rôle de la femme dans la société Bassa, dans le peuple Bassa, à travers le corps. Et ces quelques éléments vont vous permettre de comprendre ce que c'est que l'enseignement qui était donné dans cette organisation qu'est le corps. Restez plongé dans l'univers du Mbok Bassa. Lelaa ni bôra ba Basaa ba yé mbogok Mbog Basaa? Bôra ba Basaa ba yé mbogok mbogok Mbog Basaa lôñni i yom ba nsébél le juu li kôô. Hiki kiki li ndap li bôt li gwé juu li kôô jada. Ki hana ki me yé na sompur, sompur ba ta ha ki ri ha. Di gwé juu li kôô, kii yé juu li kôô? Juu li kôô li yé ndap suklu bôra bobasôna ba lidap li bôt li. I homa ba mbomna inyu nigil kii yé muda. Suklu keñi ngandak. Mu suklu, yak nwet a ngwéé len a yé mu. Yak nwet a gwé mbôgôl nwii a yé mu nlélém ndap suklu u. Hiki mut ni wé su nson, bana ba niigaga bana. Spécialisation i yé mu juu li kôô. I bet ba yé le yom a nigil ngandak gwal ba yé hala. I bet ba yé le yom a nigil ngandak matibla ma kôô ba yé hala. I bet ba yé le ndi bobasôna ba yé juu li kôô. Bale mboma nkokoo homa inyu boñ le u yi bala i to nkokoo bare le ba juu joñ kôô i kôô. Bala nti bé we juu li kôô we a ta bé nkokoo. Mboma bé nkokoo njel nyetama nke a nyoñ hala a mpémél i juu li kôô. Hala ni nyen Mbog Basaa i yé mbog, hala nyen mudaa Basaa a yé mbog i Mbog Basaa. Mudaa a yé ni héhéga i i yé lana le yon i nti niñ. Kôô i bak juu li mbog li bôdaa. Ngén i bambômbô bés ba nyigle bés yo ini le, bôlôm ba kubul i ngé, bôdaa ba sôô kôô. Bés jam kôô mut a mpot bé jo. Et si vous voulez en savoir plus, vous n'avez que deux choses à faire. Premièrement, vous restez dans l'univers du Mbok Bassa, mais nous vous conseillons aussi ce livre qui a été brillamment écrit par, n'est-ce pas, notre sœur Ngonjeng Pout, n'est-ce pas, qui va encore en profondeur pour nous présenter le rôle de la femme dans la société Bassa. Un livre que nous vous conseillons beaucoup. D'ailleurs, vous l'avez écouté tout à l'heure. Vous pouvez avoir une idée de ce qu'il y a dans ce livre. Alors, il n'y a pas beaucoup d'exemplaires. S'il vous plaît, appelez rapidement ce numéro qui s'affiche là pour avoir, n'est-ce pas, pour être parmi les premiers à avoir ce livre et à découvrir les merveilles du corps dans le Mbok Bassa. Restez plongé dans l'univers du Mbok Bassa.